Podcasti 442 saated on jõudnud sinnamaani, et meil on nüüd 22. Episood, number 22. Minuga on endiselt Maarja Tromp, tere! Ja tervist, ilusat juunikuud kõikidele, et ilmad on ilusad. Absoluutselt, väga ilus. Jäid kuivaks, kui siia tulid, et sa said kuuldutasti, et päikest isegi võetud. Ja kõik on super, et tasub terassidele istuma minna ja päikest võtta ja kõike nautida elu. Ja täiesti kuredi on, mis on, aga ilm on küll Eestis pask, lihtsalt, no ma ei tea. Aga see selleks, 22 saadet ja loodetavasti on see viimane saade, mille jooksul ei ole Eesti koondis väravat löönud. Et me oleme 5 kuud juba siin episoodi teinud ja pole näinud, tribüün ei ole näinud veel koondise väravaid, et äkki nüüd tuleb. Ja, noh, valima on vist küll piisavalt suur, et seda hinnangut anda, aga näe, fakt on no, fakt. Fakt on fakt, faktide vastu ei vaidle. Aga koondisest me räägime natuke hiljem. Tuletame meelde, et kelle meeldib tribüüni kanal, kelle meeldib podcast 442, muud meie projektid, siis liitumine meie YouTube kanaliga on vähim asi, millega saate meid toetada, edata ja no kui keegi tahaks meile virtuaalelede näol annetamist teha, siis Buy Me a Coffee, selle video kirjeldus on kogu info olemas, et julgelt soovitame, me võime ka virtuaalselt purju jääda, et täiesti on juhtunud, ütleme nii. Kuule, aga ruttu räägime, mis siis möödunud nädal toimis väga palju. Ma tahaks alustada kohe suurest asjast nagu derbimäng. Flora Levadia, kus ma ise kohal käisin. Kuldutavasti käisid ka sina. Mis muljed oli, Maarja? No koha peal ma olin, jah. Ei, selles mõttes, et pull oli ju. Tol päeval oli veel enam hämm visakas ilm ka ja rahvast oli Eesti mõistes oli normaalselt küll nagu Läti derbiga ei saa võrreldada. Jaa, peab mainima, et sama nädala, et see oli Läti derbi 4250 midagi inimest. Ja meil seal kommentaariumis meie Telegrami kanalis küsiti, et kas ikka kõik olid nagu piletiga ja tiima. No, ma arvan, et jah, et seal enamik, või no, me vandus, mitte enamik, kindlasti oli mingi osa inimestest, kes said kutsetega tasuta pilet, see on meie kultuuriruumis ilmselt suht tavaline. Mis oli veel, Lätis oli ju see Virsliga korraldas mingi suure foorumi, midagi sellist, et kutsuti külalisi Hispaaniast ja La Ligast ja nii edasi. No, need tulid jah, tasuta piletitega kindlasti. Aga ikkagi suur asi ja oli vägev näha, et seal oli fännid ja nii. Aga tuleme tagasi Eesti Tallinna juurde, et mis muljed olid? No ma ise olin paralelt joovastunud olukorrast pärast rasket meeste liiga õhtut, et mõnes mõttes oleks targem olnud võib-olla kuskalt mõelda seda mängu vaatud, kus tahtalt, aga ei, ma nägin ju, ütleme, ma arvan, päris kõrge tasemelist mängu nägi seal väljakul ja aasta väravat ma kardan ka. Ei, see oli nii kõva, saad aru, siis kui see kiiri lõi. Aga oota, mõnikord on see, et kui sa oled staadionil, mõned asjad jäävad nagu kuidagi märkamata, isegi mitte sellepärast, et sa oled telefonis, kuigi ma olen telefonis ka suht tihti kahjuks. Aga vaata, kas või see, et lihtsalt nagu kuidagi mõte ei fokuseeri ära kõik need minuti, aga seal ma jätan täpselt, isegi kui see pall ära võeti, mu esimene mõte oli see, et proovi, nagu ma ei tea, miks see on mingi lamp mõte tegelikult, noh, ma ei tea, see tõenäos üli väike ja ta lõi. Ja kui see pall läks, mul oli lihtsalt, see läheb lihtsalt ka. Ja siis... No seal pall oli mingi 30 meetri kaugusel, kus oli näha, et see läheb sisse. Et... Ja nõmm kuidagi jooksis ka nii kõrdi, ma ei tea, kuidas ta jooksis sinna. Minu mõttel äge oli see, et just tribüünil nagu said vahetult kogeda seda inimeste ootusärevust, et noh, paljud inimesed said aru, et midagi ilusat hakkab sündima kohe ja see rõõkamine, mis päris seda väravat oli, ma arvan, et Eestis päris tihti seda ei kohta, et suuke värav tähendab rahvale ka päris palju. Ma ei ole Levadia fänn, aga ma olin õnnelik selle värav. Ma olin lihtsalt õnnelik sellise värav üle. Ma ei tea, ma arvan, et kui seda väravat oleks juhtunud, siis ma poleks pooltki neid emotsioone saanud, mis ma sain sealt. Ma olin lihtsalt no nii hea. Noh, mina olin ka õnnelik selle värav üle ja esitaks selle põhjusele, et ma ei peaks novembris Flora särgiga tulema siia, kui Flora meistriks tuleb, et nüüd on tõenäosus taskult suurem, et Flora tuleb meistriks. No, vaatame seda. Aga oleks selle mängu võitnud, no, siis ma arvan, et oleks juba päris suur tõenäosus. Aga muidu mänguliselt minust Flora oli ikkagi tugevam. Ma ei tea, miks, mis kõrdi plaan üldse Savicil on. Eriti nagu teine pool, okei, pärast punast on natuke raskem peale öelda, aga mis kõrdi plaaniga üldse Levadia mängib? Ma ei, Peetson on neil järsku parem kaitse ja ma ei tea. No. Ma muidugi ei taha siin taktikalisse diskussiooni laskuda, kindlasti on teadmust rohkem, aga mulle tundub, et nad veits mõtlevad üle seal. No, nad domineerivad mänge, et domineerida, aga tegelikult nad ei domineeri mänge, ma arvan, Levadia suurte mängude kokku võtta. See on nagu see, et sa oled igal pool, aga siin pole kusagil. No, põhimõtteliselt. Jah, võib nii ka kokku võtta. Okei, sa mainisid, et tulid joovastusest teisest mängust, Kalju Paide siis, mis oli 30 meetrit Alekoki kõrval Sportlandi areenal. Tegelikult see on nagu... No,
see on okei, aga ikkagi näeb veits jura välja nagu minu jaoks, et kui juba Ale Kokil on mänge, siis kui eriti veel samal päeval see on kuidagi veits nõme. Mis mulle väga meeldis ka selle esimese Flora Levadi omavahelise koha pealt, see oli päeva ainus mäng, vaata, kogu fookus oli sellel. Nüüd tegelikult see Kalju Paide on tegelikult Eesti mõttes suur mäng ja see mängiti nii-öelda väikse lapsena, mingi eelroana ennast Levadi ja Flora, et see ei huvita mitte kedagi. Et noh, rahvast oli vähe, kõik oli nagu halb, et noh, kuigi mäng oli ka tegelikult, ma arvan, vääris palju enamat ja pinget kõik oli. Ei, mäng ise oli ju täitsa okei, okay, ma päris lõpuni jõud vaadates, ma hakkasin minema Flora Levadia mängule, aga Levadia Flora mängule, aga jah, ma olen sinuga nõus, et see ei ole nagu, noh, kui ma arvan, et üldse, kui Levadia Flora mängivad, siis peaks ikka võimalusel kas jätma väga suure selle ajavahe enne nende mängu või pigem siis üldse, et ongi päeva ainus mäng. Ja siis pärast nende mängu oli veel see Kuressaare Tammeka, no pärast seda säkku ja seda striimi no, enam mida vaatama. Ei vaadab põhimõtteliselt mitte keegi enam, ma arvan enam vähem, aga... Ma ei tea, Aivar vist ka ei vaadanud, seda oli roolis samal ajal, et ma loodan, et ta roolis ei vaata Eesti jalgpalli striime. Aga mis ma tahtsin öelda on see, et Kalev Kruus sinna nädala sees kritiseeris Nõmme Kaljut, Nõmme Kalju fänne. Kus te olite siis mängu alguses? Ei, tuleb kriitika nagu omaks võtta, et... Väga kahetsusväärne oli, et meesteliiga õhtu läks paljudel fännidel pikemaks, kui see planeeritud oli ja isegi saabusin kohale alles momentil, kus hakkas avavile juba oli kõlanda, et ei tuleb kriitika omaks võtta. Teiseks pooleks. Tuleb kriitika omaks võtta, et selles mõttes, et võibolla ei suuke mulje, et Kalju viimase ajal läks nagu halvasti, et fännid on kadunud kuski jälle või siis lihtsalt vahe plandi üksid sündmusi, kus fännidele ka nagu mängud mingi päeval ei sobi, noh, et see on paratamatult Eestis meil see jalgpalliklubi enda inimeste jaoks ei olegi tähtsam elus, et kui kuski võibolla mõjal maailmas see nii oleks, siis Eestis on niimoodi, et kui meistriliiga õhtu ja rahvas vaatab meistriliiga õhtut ja pohmeluse käest ei saa välja tulla, siis ei saa tulla. Siin kohal peab mainima, et liigne alkoholi tarbimine ei ole tervisele hea. Jah, et kapten Zuzu, ma kusjuures vaatasin iluti just Andrei Sevakinuste videot, kunagi see YouTube sensatsiooniga, siis oli kapten Zuzu, et pigem tege jonu alkoholi asemel, et võib ma tervisilt, kui me jahtu ei oska öelda. Ühesõnaga... Üleskutsese muidugi ei olnud selles mõttes. Ühesõnaga, Kalev Kruus üks küsimus on vastatud. Kalju fändid olid pohmellis lihtsalt. Teine asi, kaardiga ei saa maksta teil. Sina kui Nõmme Kalju ainus esindaja, kes saab sulle vastata, mis värk on? Tahad selle küsimusele vastata või jätame mõtteained lahti? Ei, kui ma osk selle vastata, siis ma vastaks ausalt, aga noh, muidugi väga kahetsusväärne olukord. Aga võits närvi ennast jää, et ei saa kaardiga maksta. Või saad see sulamees rohkem? Vaata, mina kõike teenin mustalt eluses, et mul sularaha liigub. Aga no minu jaoks on oluline see, et õleletis saaks kaardiga maksta ja vorsti saaks kaardiga. No ampsus saab, jah. Aga ei, loomulikult ju. Meil on 2022 ja... Sa ei saa kaardiga mingit teenust nii-öelda tarbida, no, siis ega see normaalne olukord ei ole. Ja ma vaata, kui me käisime seda filmimas Levadia Kalvmäng, see oli Levadia kodumäng, ja siis ma tegin selle lolli tiiru ära, et särgi eest maksta ja siis tagasi tulla see kätte saada, siis sai küll kaardiga maksta, et sellest kiitus Levadia. Üldse kiitus Levadiale, esiteks pilet hinnad ei olnud mingi kordi 27 eurot, on ju, et oli 6, väga, väga mõistlik. Teiseks, noh, ma ei tea, kõik on nagu nii vaimustusest 1400 publikust osutas, mina küll nagu nii selles mõttes vaimustus ei ole. Jah, see on nagu hooaja rekord rohkem ka kui karikafinaalis, mis on kurb karikafinaali suhtes. Aga ma arvan, et see mäng tegelikult väärinuks mingi 2,5. No kindlasti. Aga ma korra tuleks veel selle Kalju kaarditerminali puudumise koha pealt. Nagu, tule. Et sõike muljevata on jäänud või vähemalt seal Petsafe saates käi, et Kalju on nagu ainuke meeskond, kelle seda võimalust ei ole, siis tegelikult see ei vasta tööle, et meil on Premium liigas veel jalgpalliklubisi, no, kelle puhul ei saa ja me ütleme, et see ei ole okei. Analüütikud nad ei käi eriti Ale Kokist venespoolet. Sest enne meeste liiga finaali oli mina üks umbes 200 ja mõnest ilmselt peale, kes käis vaatamas ka Leegion Kalevit, et mis oli, vaat ütleme, see oli mäng, kus keegi no, oleme, keegi tuleb. Kus oli esimest 40 minutit oli täis pask ja siis nagu hakkas juhtuma asju. Ja mõnest nagu ülipositiivne mäng, ma ei tea, see oli selline nagu meistrite liiga soojendusmäng kuidagi, vaata, nagu oli paar õlut võtsid, see oli juba nagu normaalne, no ma arvan, et ilma õllet oli ka jumala okei, selles mõttes oli intriigi, oli momente, oli väravaid, super. Mulle endale nagu jalgpallis üli nagu väga meeldibki kõikides liigades, et relegatsiooni ehitlused, et kus sa taset võib-olla tegelikult teinekord nii välja väljakul polegi,
aga ütleme, et sellel Kalev Leegionil, ma arvan, isegi oli taset, oli Eesti tagumisotsa kohta, oli päris palju ja ilused momente, et näiteks see Ashiri poolet väljaku löök poleks peaaegu jäänud ainsaks selle nädala selle vooru omaks, et ka Leegionil oli seal üks väga väga hea olukord. Leegioni värav oli ilus, vaata, mis Ivanov tegi kaheks, ta sai vigastada, aga no päris mõnusad lükkid, et mees ja kusjuures ta skoorib ju mõlema jalaga, tuleta meelde see värav Levadia vastu, kus ta võttis ära ja pani iluse siukse, no see on tugev löök, aga see oli nagu vindiga, on ju. Ja nüüd lõi vasakuga Kaleviale, ma ei tea, ma hakkan selle mehe poole vaatama fantasies, et see mul viimasel ajal ei lähe, aga tegelikult mitte nüüd, sest nüüd ta see vigast. No ma muidugi tean inimest, kes tõi fantasies selleks vooruks Ivanovile endale sisse nüüd möödunud vooruks. Aga mul oli Tõmov on ka okei. Okei, nii palju siis oli veel midagi Premium liigas, mis... Tegelikult üks kurb asi ka, mis on nädala jooksul juhtunud, on see, et meil mängijad hakkavad kokku kukkuma. Herol ja Lintsei, Narvast Lintsei, siis Herol Paidest. Loodame, et kõik on okei, loodame, et seda rohkem ei juhtu. Mul pole mingit seletust, ma loodan, et see on lihtsalt, no mõnikord on nii, et mul oli ka täna päeval veits sigistama rohkem kui tavaliselt, et äkki, no lihtsalt nii palava nõues vaata, et ei saa. Aga ma ei tea. Ma lihtsalt ei oska seda, et jah, seal jälle me tuleme Petsafi selle juurde tagasi, räägite seal kiirabidest ja nii, aga ma ei tea, no, et see on juba sügavam küsimus siin kohal. No hirmus on see olukord, et mul endal ka igasugune statistiline analüüs nagu puudub selle koha pealt, aga piisab vaid jalgpallimänge või üldse spordivõistluse vaadata ükskõik mis tasemelt, et kahtliselt palju on neid sündmusi küll juhtumas hetkel. Aga äkki nagu neist räägitakse nüüd rohkem? Ma olen nõus, et nendest räägitakse kindlasti rohkem ja et kuna kõik võistlused on nagu nähtavad ka, siis seda on nagu tava inimesele ka rohkem jääb nagu silma, aga ma ütlen, et vähemalt tunnetuslikult on minu jaoks on see väga muret tekitav, mis hetkel toimub. Et ma hetkes tean, et Eesti korvpalliliigas oli ka üks mängija, kes küll hetkes kokku ei kukkunud, aga väga pikalt jälle ka nüüd pidi sportimisest pausi tegema samadel põhjustel. No, see on täiesti hirmus lugu. Okei, nagu näete, Eesti meistriliiga, kui palju tegelikult pakkus kõneainet. See on päris jõhkel. Ma saaks neli erinevat podcasti. Aga see on ikkagi väga tore sportlik liiga meil, et peabki pakkuma. Ja. Aga kusjuures, mis arvad, kas Kalev ja Leeg? Kalev Leeg on Vaprus. Kes neist kõige nõrgem praegu on? No, tabel ei valeta. Selles mõttes... Raske on öelda, kes kõige nõrgem on, ma arvan, et... Eks tabel lõpuks näitab lihtsalt, kes on jõudu ja ei ole. Aga meeskond, kes on kõige vähem oma materjali välja mänginud, on kindlasti Pärnu Vaprus minu jaoks, et siin pole mingi küsimuski. Ja nendest kolmest küll ja noh, on veel Tammeka ja Trans, kes ka hetkel kuskil mudas kinni ja ei suuda nagu mängu käima saada. Tegelikult tahaks head ründavad vurri, viljelevad Transi tagasi ja Tammekad, kes on võimeline ikkagi mitte kaotama 3-0 järjest siin kõikidele, et ootame teid tagasi. No Tammekal on minust natuke sügavamad probleemid isegi. Ma arvan, Trans, ma isegi usun Transi kuidagi rohkem. Noh, vaatame korvpallis ka mingi aeg rääksime, juba enne ja natuke eelmine kord ka, siis Tartu puhul ongi huvitav see, et toome paralleel näiteks korvpalli Tartu ülikooli korvpalli meeskonnaga siis, kes jõudis nüüd üle pika aja korvpalli finaali. Rahvast on puupüsti täis hallid ja pikalt räägite Tartu korvpallis ka sama juttu, et teeme oma noortega, et arendame noori. Mis oli tulemus? Tulemus oli see, et liigas olid Eestis tööjad nõrgemad, rahvast saalis ei käinud. Nüüd toodi kogemust natuke meeskonda välismalt juurde, toodi andekamaid mängijaid välismalt juurde ja reaalsus on see, et finaalis, rahvas on tagasi saalis. Publikut huvitab lõpuks ainult hea koht. Kõige rohkem, muidugi mitte ainult, aga lõpuks kõige rohkem määrab see, mils kohtade sa mängid. Ja see on emotsioon. Keegi vitsi vaata. Võtame kas selle jalgpalli näitel. Leegionil ja ma ütlen ka Kalevil tegelikult on mõlemal väga põnevad noormängijad, keda jälgida. Kui sa oled selline paduhuviline, et kas või see Ivanov või Kalevis Sillamaad ja neid mängijad on, võib siin lõputuse ette lugeda. Aga tava inimest ei huvita nende arengu jälgimine. Ei, ausalt, et mind ka nii palju ei huvita. No muidugi, noh, vaatad Ivanov pani ilusa värava, vaatad silma peale. Aga see on juba see, et ta on juba suht lähedal sinna järgmisele sammule. Et kui sa kõike tahab jälgida noori, läheb esiliigasse, vaatab seal, noh, et ei tea. Jah, ja kui inimesed tahad väravaid näha, siis rahvaliigasse mingi vaata. Ja kui keegi tahab väga väravaid näha, siis me võime FC tribüüni luua ja oleme need kotikud, kes sisse peavad, siis näete väga palju väravaid. Okei, paneme lukku meistriliiga jutud. Minuga põlust. Tavai. Suundume vaikselt Eesti koondise juurde. Eesti koondis ju nüüd mängib
meil neli mängu lausa, neli mängu, millest kaks on punktide peale ja kaks on sõpruskohtumised. Vägevad asjad. Kõigepealt siis teine juuni, et need, kes selle episoodi väljalaskepäeval kuulavad, siis täna on San Marino kodus ja siis on Argentiinaga võõrsil, aga mitte Argentiinas, aga Hispaanias, mis on 5. juuni, 9. juuni võõrsil Maltaga ja 13. juuni, kui ma eksi, on võõrsil Albaaniaga, kus siuke korralik turnee tuleb, kus just päris võistkonda tasemed on ka sellised nagu noh. Ja viimased, noh, oli koosseis paigas, on ju Hendrik, põhimõtteliselt on päris okei koosseis isegi. Okei, Ragnar Klavan puudub, on ju. Hendrik Ojama ütles, et tal on isiklikult põhjused, miks ta ei saa seekord esindada. Ja noh, krypto, me teame kõik, läheb alvasti hetkel. Et, ja Rauno Sappinen ka veel põhimõtteliselt. No Rauno Sappinen selles mõttes, jah, ta on vigane. Ja Eesti hetke parim ründaja Aleks Matjas Tamm on ka kahjuks puudu. Ja see oli ilma igasuguse ironitab. Ei, no muidugi. Me siin ei ironiseeri kunagi selles episoodis, selles podcastis. Jah, eks siis. Põhimõtteliselt on päris hea koosseis. Ja no, okei, ja nüüd ma sain aru, et Alliku sai siis tervis vigastada, mis tõttu ta poole ajal välja võeti ja teda asendati siis Mark-Anders Lepikuga. Enne kui ma räägin endast vastastest, mis on suurepärased võiskanud kõik, ja eriti esimene, kuidas sina suhtusid uudisesse, et üks Flora mänge vahetab teise vastu? No, ma alustan võib-olla kaugemalt, et mulle nagu Lepik mängijana väga meeldib isenesest. Ma mõtlesin, et sa alustad, et kui Lepik sündis, siis ta või okei. Ei, sest mõttes, kui Lepik veel Nõmme United teist liigat mängis, siis mina olin Statal tihti lugu vaatamas. Võib nii kaugelt alustada. Ja. Et mängijana ta mulle väga meeldib. Noh, reaalsus on see, et kas ta hetkel mingi Eesti koondise tasemel esitusi on pakkunud, siis kindlasti mitte. Et ta pole ammust pakkunud austalt. Ütleme, 2022 kindlasti mitte ühtegi minutit Kõrliigas pole olnud seda väärilist, et olla Eesti koondise mängija hetkel. Mm-hmm. Kui küsida, et kas kui meil paar ründajat on väljas ja et kes see neljas ründaja seal on, noh, siis ega suures panis tõesti tegelikult vahet ei ole. Aga siin, okay, jah. Minu kõige suurem küsimus on hetkel siin, et infot jätkuvalt ei ole, et mida Eesti jalgpalliajakirjandus teeb. Me ütleme, et okei, vahet pole, kas on see seal Lepik, Koskor, Männina, või kui Männina on seal ringkord või lipp või vahet pole, kes iganes. Seal tegelikult mingit vahet ei ole, ütleme, olgema ausad. Aga minu küsimus on jätkuvalt ikkagi see, et meil on välismaal noori ründajaid olemas, 2003 edasi sündinud, ja ta tuleks kaasata just nendele sõprusmängudele, eile on ta ründajana pakkudes seda keskkonda ja võimalust ennast näidata, et kus need mehed on, et miks neid keegi ei kutsu, miks keegi ei küsi ja noh, mängijad üks mängib täna või siis, kui teie kuulate, siis on juba ära mänginud. On ära mänginud juba. Väga kõrge tasemelist mängu, finaali. Noh, Primavera finaali. Me räägime Jürgensist praegu. Selles mõttes loogiline, aga äkki sellepärast teda ei kutsutagi. Jah, aga seda infot tahaks teada, et jalgpalliajakirjandus näiteks käite nende pressikonverentsidel, et kas ma pean ise sinna tulema küsima või... Ma arvan, et sa pead lõpuks tulema. Mina tahan teada, et kas ei kutsuta või kutsutakse ja ei tule. Et saaks need asjad nagu selgeks, et kui tõesti on... Äkki Häberli ei teagi, et selline poiss on olemas. Seda ei mängi U21. No konsultant Hurt võib-olla pole infot edasi annud või... No kuidagi kuskil on tal telefon katki läinud, et ma ei tea. Et ma võin ka selle Jürgensi juttu ära unustada, kui ta ütleb, et ta ei soovi tulla ja okei, las see läheb vaata, et kui inimene ei taha... Minu meelest ühes intervjus ta just ütles, et vaata, ta on minu meelest ongi annud enam-vähem ühe intervju üldse Eesti meediale ja see oli vist Sokernetile, et siis ta ütles küll, et ta küll tahaks esindada, vähemalt toon on ju, et ma, mul on nagu, mul ei ole põhjust uskuda, et ta valetaks on ju, et kui on vastupidine, siis keegi võiks välja öelda, matama selle Jürgen, nagu, mitte nagu sõna otses mõttes loomulikult, aga matama selle Jürgensi, selle idee, et Jürgens mängib koondises maha siis ja ongi noh, lepike nii ja las olla, aga see kuidagi mull on kogu aeg vaata, et noh, et mis siis on noh. Jah, sest kui me räägime nagu sportlikust tasemest, siis minul igasugune kahtlus puudub, et ta ei oleks nagu valmis A-koondise tasemel esindama, et ma olen täiesti kindel, et ta on A-koondise väärin juba hetkel, lihtsalt nüüd oleks vaja see koondise keskkonnas üle vaadata, et mis see täpne olukord on tema kõnu. Jah, lihtsalt huvitav oleks teda näha ka, aga vaata, üks nüants siiski on veel, et selles mõttes on ikkagi nagu vahed, keda see neljas ründe võetakse ja see on mõõdetav nagu rahaliselt. Et selles mõttes muidugi ei olegi vahet vaata, kui ta ei saagi mängu või saab seal mingid prügi minutid, siis jah, see, minu poolest võib see reinkord ka seal koondises Argentiina vastu välja tulu Albaania. Aga klubid saavad pappi selle eest, raha saavad enda arvele ja kui
kui on nagu kaks võrdset, no vahet pole võtame Flora muidugi, aga sellisel hetkel läheb see raha Florale on ja siis selle pärast tekivad need küsimused kogu aeg, saage sellest aruna. Ja ongi kõik. Ei, mida mul see midagi ja saada pole. Ja Eesti klubide jaoks on need üpriski arvestatavad summad, mis seal tulevad. Üpriski. Ma arvan, et mitte ükski klubi ja isegi suurepäraselt majandatav Kuressaare ja ei ütleks ära liiksest kopikast oma koondiselsest. See on lihtsalt... Siin ma muidugi pean enda rumalust korra tõstatama, et kas rahvuste liigas on ikka kindel, et need fikseeritud on ka klubidele need summad? Ei, absoluutselt, kõik on fikseeritud. Ja. Ma tean, et erinevatel võistlustel olid mingid probleemid, et kas EM-valiksüklis sai kindlalt mingid väga asjalikud summad Eesti mõistes? Ei, rahvuste liiga on ka muidugi. On. Muidugi. Ei, siis loomulikult see on, mina on ka selle... Nagu... Aga kui keegi ütleb, et ei ole muidugi, siis avalik vabandam järgmise episoodis, pole üldse probleemi, aga minu informatsiooni kohaselt on. Mm-hmm. Ja siin kohal ongi see erinevus. Aga okei, kui ei saa isegi see, näiteks see aken ei saa raha, on ju, aga siis sa ikkagi nagu võtad Flora mängi ja järgmine kord sul on see vabandus, et kuule, ma enne võtsin teda juba, et ma tahan teda uuesti, on ju, et noh, vaata, seal ei olegi võibolla mingit vandenõud, aga nagu ise me tekitame selle jutudega. See ongi, miks mulle ei meeldinud. Mark-Anders Lepik ise tore tüüp, usun, et kui vigastused teda nüüd igavasti jätavad, ma usun, et temas võib tuleviku ka olla Eesti jalgpallil, aga praegu ei ole. Koondist peavad mängima kõige tugevamad mehed, kes on nõus mängima. Jah, pluss noh, see on see mängijate CV-de küsimus ka, et kas üleminekuturul mitte, et Lepikut kuidagi oleks võimalik hetkel maha müüa praegu see tausta pealt, aga noh, see annab ikka väga palju juurde mängijale, et kas ta on see koondise nimekirjas või ta ei ole. No Kuressaarde saab ikka mingi. Olgu. Mingi tehinguga või? Kuule, igast asju saab teha. Et... Vahetustehing, et mängija Saaremaale pallid vastu või siis tähendab, et jah, iga on juba täitsa soga, aga Kuressaare ei hakka palla Florasse sajama, see on juba järgmine tase. Okei, aga kuule, kuna meie pealkiri juba räägib sellest, et kellega Eesti koondis hakkab mängima, siis äkki analüüsiks enda vaatenurgast, mitte nagu spetsialistid, aga enda vaatenurgast, kuidas ja kellega üldse Eesti koondis hakkab mängima. Ja alustame siis esimest mängust San Marinost kohe kõige paremast. Ma arvan, et me äkki keskenduks kõige rohkem sellele koondisele selles episoodis. Meie õnneks tegi ka Eesti Ekspress suure eeltöö ära, et kes tahab, võib seda artiklit ja seda nelvist videolugu ka. Et seda võib läbi vaadata, käidi siis San Marinos tutvuti kohaliku jalgpalliga. Muide, mis ma välja lugesin sellest artiklist, oli see, et Eesti Ekspress pakkus Eesti koondisele, noh, algselt oli idee teha Eesti koondisest mingi eppis, ma ei tea, kas oli enda San Marinot saaks nagu jabur ettekäänne, aga lihtsalt taheti Eesti koondisest mingi episood teha. Ja Eesti jalgpalliliit keeldus. Kuidas, või noh, mul on nagu kaks küsimust siin kohas. Esimene küsimus, mida see Eesti Ekspress teeb, nagu selles mõttes Eesti koondises on nagu, noh, ma usun, et see nagu suur uudisväärtus on iseenesest. See oleks kindlasti äge ja ma arvan, et seal oleks rohkem kasu isegi Eesti koondisel, Eesti jalgpalliliidul, kui Eesti Ekspressil. Et nagu näidata ennast avada, aga noh, seda koondisega väga nagu ei tehta Eestis. Pole hullu. Plus seal on noh, teatud mingid UEFA piirangud, mida Eesti jalgpalliliidus väga rangelt noh, jälgitakse, mis noh, ma ei saa seda nagu ette heita mitte kuidagi. Teine küsimus on see, et aga miks Eesti jalgpalliliit nagu ei taha siis? Mina arvan, et Eesti jalgpalliliitlist kartis, et tuleb nagu halvast valgusest, et või siis nagu mitte optimaalsest valgust või nii edasi, et nagu, et kui teed mingi esimese filmi ja siis pärast on nagu see pilt, mis seal tuleb, võibolla ei ole kõige parem, mis publikule tuuakse, või siis Eesti Ekspress, ma ei tea, väänab nii, sa saad ju alati väänata, on ju, mingid asju, et väänab nii, et oleks nagu naeruväärne või midagi sellist. Et ma arvan, et need olid põhjused. No küsimus on jah, mis nurgalt sa seda käsitled, aga ma võibolla võtaks isegi veel teise nurgalt, et kui näiteks me teame, et jalgpalliliit ei anna näiteks kommentaare Äripäevale enam, ja kui me vaatame, et ka Eesti Ekspress on teinud väga kriitilisi artikleid viimasele jalgpalliliidust, et võibolla on ta seal mingi põhjused. Väga võimalik, tead, kui nii ma polegi isegi vaadanud seda asja, võib täitsa olla. Ega selles mõttes keegi ei ole kohustud, et kui keegi tuleb mulle ka, Ivan, ma tahan su eraelu pildistada või filmida, mis iganes on. Ja mul ka nagu ei ole, ütleme nii, mul on õigemise vabadus keelduda selles mõttes, et kõik on fine, aga ma arvan, et üldse võibolla Eesti jalgpalliliit peaks eriti sellel taustal, et suur sponsor teeb siin dokumentaale erinevatest klubidest, et võibolla Eesti jalgpalliliidul tasuks mõelda, kuidas just seda koondise teemat avada, et
et kaua te ikka seda hetke ootate. Ainus asi, mis ma tähele pandud, kui tehakse kellestki filmi, siis nad täiega ebanestud, aga see on nagu nende hooaja filmide puhul. Et see on ka üks argument, miks Levadia ei võida see hooaeg. Mitte midagi. Siis on küll jalgpalli ja sport on väga lihtne. Ma mäletan Juventus, Sunderland, kõik failisid see aasta. No, Vaprus eelmine, fantastiline hooaeg näiteks siit samast Eestist võtta. Kuule, aga ma teen ettepaneku siis, et Optibet tehku Florast järgmine aasta. Kuule, Optibet võiks lihtsalt midagi teha, et praegu jääb natuke maha konkurentidest. Aga see selleks. Ühesõnaga Eesti Ekspress, kes San Marinos, tutvus natuke sealse oluga. Ja no, muidugi see, mis sai lugeda ja üldse, noh, eks me ei toetu ainult sellel artiklile, et me natuke ise ka uurisime ja ise ka teame, mis seal San Marinos on. Kõigepealt San Marino kui riik. Oled sa käinud San Marinos? Ei ole. Ma olen käinud San Marinos. San Marino riik on fantastiliselt suur. Sa sõidad selle autoga umbes 2 minutiga läbi. See on päris mägine. Seal isegi see vanalinna on suht suuke, noh, et no, ta on nagu ise ka mäe peal vaata, et mägine. Ja isegi seal ma nägin päris palju jalkaväljakud selle jooksul päris kõva. Rahulik, mõnus, inimesed on pigem vanad seal. Vaata, sel päeval olid pigem vanad. Inimesed noored lähevad kõik vaata Itaaliasse tööle päeva jooksul. Ja 3000 elab on ju. See on nagu Eestis, et kuskil külades siis need hommikul poe ääres kogenumad ja hakkamaid inimesi ja noored on kuskil võibolla mõjal. Ja, see ütles San Marino jalgpall on siuke Eesti teise liiga vaibiga veits, et professionaalid on üksikud, on ju, on küll, no need on, aga see professionaalsus on siuke seeria C tasemel, mõni võib olla mingi hetk jõuab kuskil seeria B pingile, aga see on ka kõik, seeria B on muidugi kõva tase ka, aga nad selles mõttes ei mängi, seeria C on siuke maks, enamik mängivad oma liigas, ja San Marino liiga, mis asi on San Marino liiga? Ise pole muidugi oma silmaga näinud, aga ma arvan, et ma võin ette kujutada, kui seal on otsustavaks mänguks jõua tüüb kohale, sest et läks eksamits pikale ja rongi peale jõudnud. Et ilmselt midagi sellist on. Kus juures Eestis oli ka kunagi mingi lugu, et kui 12. klassi need lõpueksamid olid ja siis mingi Kuressaare mängija jäi praamist maha ja jõudis teiseks pooleks kohale. Mingi traaline juhtu mulle meenus, kui ma seda lugesin ja kuulsin. Ei, jah, täpselt räägi, vaata, kuidas me toome paraleele, on ju. Aga see kõik on nagu Kuressaare, see ilmselt oli ikkagi esiliiga pehe, millest sa räägid praegu. Ei, see võis isegi kõrliiga ole täitsa. Ma täitsa, ma peaaegu pead jänna, et kes see mängi täpselt oli, aga mingi suuke juhtu mulle. No, meil on Valga ka enda kodumängul iljaks jäänud, et kuna on Tallinnast ei jõudnud õigel ajal. Ühesõnaga, kuhu ma sihin? Ma arvan, et on väga palju põhjusi, miks Eesti koondis kindlasti peaks võitma selle mängu, nagu kui me San Marinole kaatame punkte, issand jumal, kui me mängu veel kaatame, saad aru, kui nad värava veel löövad meile. Ja kõigepealt hull asi, kui nad löövad värava, on väga hull. Kui me kaatame punkte, on õudus. Kui me kaatame, no siis on nägemist. Siis me toome siia viiulid järgmiseks episoodiks, ma arvan, et mängime seda 2 sekundit. Et ma ei tea, alustame lihtsalt sellest, et kes on need mängijad? Ja mängijad on, ma ei tea, need ametid, mõned neist lihtsalt. Mööbli Tisler, osakonna juhataja Vabrikus. No samas, kui see arst on endine president, siis on päris kõva. Siis on mingi tüüp, kes juhib seal IT-süsteeme meditsiinis. Siis on meil siin baarmen. See ongi pigem nagu läbilõik ühiskonnast, et kõikidest ametitest, kuni arstidest, juristideni ja müügi lihtsalt töötajad. Raamatupidaja on ju. On olemas võistkonnas, siis on jurist. No jurist on selles mõttes tähtis asi, et ilmselt kohtunikuga läbi rääkida on vajalikud oskused. Aga tegelikult see kõik ongi see põhjus, miks see meediale meeldib neid San Marino asju kajastada ja ka Ekspress seda teeb. See kõik on nii punk, et seda igapäev õne. Meil Eestis ka ju vaata, kui me vahepeal oleme mängid mingi kalameeste kuskil Färisaartelt, et see müüb. Et ei müü see, et kui keegi saab mängija, mängib võibolla Taani liigas. Päris arrest, pärit mängi, aga... Ei, kõige rohkem mulle meeldis see lugu, kui oli, vaata, see ühes vabrikus on mingi 3-4 venda või isegi, ei, rohkem, mingi 4-5 mängijat on ühes mööblitehases. Ja no, selles mööblitehases on rohkem mängijat kui professionaale, on ju. Ma arvan, kui see mööblitehas paneks tiimi välja, kurd, see oleks päris kõva. See oleks, ma arvan, Eesti tasemel ta võiks ikkagi isegi kuhugi, noh, teise liigasse platseeruda vabalt. No, mina vaata tegelikult isegi võtaks seda teise nurga alt. Et seal San Marinos on mingi 30 000 elaniku enne. Võtame näiteks kas Eesti kontekstis, et meil on Pärnul enam-vähem ka mingi 30-40 000 inimest.
ja kumb oma vahel, kui mängiks, vaata, me siin väristame Sambor Innot, et noh, Euroopa kõige nõrgem... Ta on maailma kõige nõrgem. Või tähendab, maailma kõige nõrgem jalgpalliriik. Kuigi tegelikult ilmselt ei ole, sest sellepärast, et need mingid Tonga saared või mis iganes, need lihtsalt mängivad omasugust, aga San Marino saad. Aga tegelikult mina hoopis kiidaks seda, et olukorras, kus on neil ainult kolm profi jalgpallurit ja kõik teevad seda lihtsalt armastusest oma riigi ja jalgpalli vastu, on nad ikkagi olukorras, kus nad on piisavalt konkurentsivõimelised, et saada mingite ajaperioodide tagant siis mingid punktid kirja. No ametlikus mängides minu arust nad ei ole punkte saanud. EM-is on kasvi Eesti vastu. Et... mis asja vajad? See on küll ainuke EM-valikmäng, jah, kus nad punktele pöögeda saanud on. Oh my Eesti god! et kus üles, enne kui ma räägin selle lõpuni selle loo, siis vaata paljud Eesti jalgpalli fännid räägivad seda, et kelle jaoks oli kõige pillikum Eesti jalgpalli koondise toetamise moment, mingi Mainz siis 8-0 või siis mingi Bosnia saunad, siis noh, minu jaoks oli kindlasti see 2014 me San Marinoga... Ja mäng oli ju halb, siis ma mäletan, mäng oli nii halb. Vaata, ei tekinud seda tunnet ka, et joppa, lihtsalt mäng oli nii halb. Aga too, vaata, see jäi kuidagi varju lihtsalt sellepärast, et see koondis minu arust, kes mängis toona, nad vist läksid playoffi või? Oli nii või? Ei, see ei läinud. See mitte see koondis? Okay. See oli ma Magnus Pärssonal. See koondis see kaotas fääridele ja siis läks. Jah, see oli Magnus Pärssonal. Kus juures, kui meil selles aknas ongi mängud nii San Marino kui selle Maltaga, siis Magnus Persson on treener, kes on suutnud mõlemaga piigistada. ja pärast tulnud Rootsi meistriks. See on fantastiline. No? Enne vist ikkagi. Ei, ta tuli pärast. Ta tuli pärast, ta läks maailmasse pärast ja tuli Eesti meistri... Rootsi meistriks. Õigus. Kus ma mingi aga vaatsin, ta praegu kuskil Hispaanias ajab mingite rootsistega kuskil madamas liigas mingit jalgpalliprojekti. Ta on nagu see Ragnik. Aga mis ma vaatsin enne öelda seda, et ma tunnustaks ikkagi seda San Marinot, et okei, neid punkte ja värke, noh, iseks mõistetavalt saabki vähe tulla sellise vängete valikuga ja kui enamus teevad seda muud asjade kõrvalt. Aga paneme kas Eesti konteksti, kas Pärnu Vaprus suudaks luua oma Pärnu vängetest mingi meeskonna, kes oleks võimeline kas see mingil päeval Eestiga mängima enam vähem. Kui Eesti koondis mängiks mingite Eesti parimates amatööri mängidest koosneva võistkonnaga või kas või Pärnu Vaprusega, siis 10-9 mängud on lõpeks 5 või rohkem väravat. San Marino on võimeline mängima Eesti kõik niimoodi, et mingis 10 mängus võib-olla ühe saab isegi mingit punktikirja kodus ja ülejäänud on enam vähem ikkagi mängus. Et selles mõttes ma tunnustaks, et nende tase on ikkagi piisavalt kõrgem. Aga no, eks nad teavad, et lihtsalt distsipliin ja kannatamine on see, mis nende mängu ise. Jah, aga vaata, meil näiteks need tagumuste satsid ei suuda isegi Eesti liigas kannatada neid mänge ära. Kui mul tuleb teadmisesi meelde, vaata, amatööri jalgpallis Eesti teises liigas on ju, kui ma mängisin. No, ega me liiga vormis ei olnud ja siuke heal juhul kolm treeni taas, heal juhul keegi taas nii palju treeni. No, mingid üksikud olid ja. Ja siis tuleb see karika loos on ja wow, see fantastiline loos. Ja no, mul on nagu kolm korda, ma olen meistri liiga võistkonda vastu mänginud. Üks kord visadusest Flora vastu, 5-0 end kaotasime, see oli noh, ma ütlen, see on saavutus omaette, ma mäletan isegi, see oli nii palju... Kus sa ikka Sapinile tee lõid profiga ja pelli? Ei, absoluutselt see värav, mis ta lõi meile, kurta nii vara lõi selle. Alati on see sit, kui nendega mängid, ta hakkas nagu kauem vastu pida, siis tuleb see värav kuskil 12 minutil ja siis sa saad aru, et nüüd on perses. Nüüd järgmised 80 minutit, 85 minutit, ma pean lihtsalt piinlikustama. Noh, tegelikult 5-0 oli täitsa okei seis, ma isegi ütleks. Okei. Ja kaks ülend oli, kui ma Piraes mängisin, see oli Infonetiga. See tuleb 2 aastat järjest. Me esimese ringi loos on Infonetiga noh, nende väljakul. 8-0 ja 9-0. Et ma nagu 10 pole saanud. 10 ma pole ise kunagi saanud. Eestis on üks amatöörvõistkond, kes on võimeline Eesti profivõistkondade vastu ära istuma ja see on Paide 3, kes on seda suutnud tõestada. No ta on seda mitte selles mõttes, ta on suutnud seda. Jah. Ta on ükskord peagi lõksid nõma kalju välja. Aga ma näitan, see näitab seda, et kui normaalne tase on ikkagi see, et sul peab olema, et seda üldse teha, et noh, kui sa seda täis tööna ei saa teha, siis et see kvaliteet oleks olemas ja et seda 30 000 inimese pealt leida seda kvaliteeti, kas hoida see Eesti profimängijatest koosnev meeskond nulli peal, see on, ma arvan, väärt saavutus. Aga ma arvan, kus üles, et ega Eesti jaoks selles mõttes lihtne see olema ei saa, et me siin naerame nende tehase tööliste nii juurde. No kuule, lähed istuma ja meie koondisel on ju probleeme sellistega. Me ei oska ju domineerida. Kihlva kontoris 1,08 Eesti võit. Ma ei võtaks seda eluseid lõpeta ära. No, ma parem võtaks vastu pidi midagi +2 või midagi +3. Ei, kodus me võidame ilma igasuguse kahtsuseta. Ma arvan ka, et me võidame... Kui võidame, ma ei tea, no järgmine episood tuleb epik. Aga võõrsil on kindlasti on keeruline. Kindlasti on keeruline, elu on näidanud seda, et... Ei, igal juhul on, ma arvan, isegi kodus võib olla keeruline, oleneb, kuidas läheb.
kui algus saad ära, siis on okei. Okay. Kui tekib vaata see meits moment, et tuleb see pinge ja nii. Et, ja siis öeldakse, et meie sugused tekitame siin pingeid. Te peategi neid võitma. No. Te peate neid 5-0 võitma. Aga vaata, sa rääkisid, et te tegite visadusega, tegite 3 trenni nädalas. Ja. Siis San Marino... San Marino teeb ka 3 ja nende eesmärk on jõuda 4 trenni nädalas. Mõtle, see on nagu... Me mängime koondisega. Eesti koondis... Vaata, see on see jälle, et miks te kritiseerite, et te vajutame mudaliigasse, nii sellepärast me räägimegi seda, et kui järgmine kord te jälle vajuta sinna, ma loodan, et me saame seda kunagi välja, et kui te jälle sinna vajuta, et siis te teaksite, kelle vastu, kelle fucking vastu te mängite ja mis seisust olete. Koondise eesmärk on saada treenid nii palju, et saaks 3 korra asemel 4 korda nädalas treenida, 4 korda. Meil teeb, nad teevad, meie professionaalid on 2 päevaga teevad seal tasana. Sillamäe Kalevis oli kunagi üks mingi endine nõukogu treener, ma nime jään võlgu, kes tahtis mingitel päevad tegi 3 trenni päevas ja siis mingitel tahtis osa 4 trenni päevas. Kas see oli Dubiro või? Ei, mingi... Dubiro on lebo tema, ei saanud see endal. Mingi ühesõnaga vahet ei ole, aga ega ta see suuke vend oli kunagi ka. Jumal küll. Aga see ongi see, et, no, et mis see, nagu see viimane 7. Olemine näitab või... et mida ta märgib. Ta märgibki seda olukorda, et kellega sa mängima pead, et miks see, mis see selle olukorra... See ei ole kusjuures mitte mingil juhul arendav ka. Mitte mingil juhul ei ole meie jalgpalli jaoks arendav sellistega mängida. Mitte mingil juhul. ja siin ei saa võitjana ka välja tulla. Sa võidad, sa peadki võitma. Ma mõtlen nagu moraalse võitjana. On ju. Kui sa peaksid isegi halvasti mängima, kriitika. Aga mis tulemusega näiteks oleksid rahul, kui Eesti San Marino kodus mäng lõpeb? Et kui sa läheksid näiteks stadialt ära või telekest või kus iganes sa mängu vaatud parasjagu, et millega sa rahul oleksid seal näiteks? Tahad sa näha mingi täit sportlike soorituse seal või on mingi kindel fikseeritud tulemus ka, millega saab rahul olla San Marinost? See on keeruline küsimus. Ja ma tahaks näha, et me suudame suht kergelt neid nagu lahti muukida. Seda ma tahaks näha. Ja ma tahaks, no 5 väravat ma tahaks näha. Ja ma tahaks 5 väravat näha, jah. Koduses mängus võrsil, okei. Okay. Seal, noh, võrsil ongi keerulisem ja nii. Aga tahaks, et Eesti koondis võidaks kodus San Marinot 5-0 on seda palju küsida või? Ma ei tea, ma ei oska öelda. Eriti arvastas seda, et neil kapten on vigane ja paar vende ilmselt ei saa eksamite pärast ka veel tulla. Et, ma... no, minul endal on suuke selles mõttes, kui ma nagu enda käest küsiks, et millega ma rahul oleks, siis mul on suuke võibolla, kui ma nagu panen paraleele Nõmmega eluga, et mingitel ajaperioodidel mõned aastat tagasi, kui see tagumine ootus oli nagu eriti nõrk veel, siis vahet pole, mis see seisab, et mitte mingit emotsiooni sa nagu nii ei saa. Siis võidad seal teinekord mingit Viljandit võitsid seal mingi 7 ja Kuressaaret ja Pärnut, aga täiesti suva on selles mõttes, et see on nii kohustlik võita, et ja sama ma arvan Eesti koondisele, et siin polegi võimalik nagu rahul jääda, ma arvan sellega, või jääd õnnelikuks saada. Mul lihtsalt vaata see üldine rahul olematus, et me seal oleme, lõpuks kaalub selle rahul, võidu rahulolu üle, et no jah, et lihtsalt see koondis, mulle meeldib see nende fännide mingi loosung, ma pean selle citeerima, mitte loosungaga nimi vabandust, mitte kunagi rõõmu tunda saav brigaad. Ma arvan, et kui midagi me peaks San Marino koondist üle võtma, siis meie fännid peaksid selle nime endale üle võtma, sest see on... Ja see on hea enese iroonia, aga tuleb kohe öelda, et eelmine aasta Eesti koondise fännid said rõõmu tunda, Balti karikas on võidetud. Ei, no väga hea, no. Ei, eelmine suvi tundus kõik, kui mulle timm ju. Jah, absoluutselt. Mulle tundus küll ja eriti pärast seda võitu ja Valgevene võidu üle ma olin ka väga rahul. Mul, see oli nagu see, et kui me olime favoriidid ja me võitsime ja me tegelikult domineerisime, see oli nii, et mingi kobin lendas sisse, ei, Eesti koondis ründas ja ta teadis, kuidas vastast lahti muukida ja tekisid võimalused ja minust oleks pidanud seal isegi 3-4-0 olema. No ma ise tegelikult tooks San Marinoga tooks veel ühe paralleeli kunagisest Nõmmekalju ajast, et kui ma esiliigas seda meeskonda tähelepanelud, kui ma jälgima hakkasin, siis oli Nõmmekalju, see oli selline ründaja nagu Andrus Mitt, kellest kõik sõltus, et kui Mittil oli hea päev, siis kui Nõmmekalju võitis, kui Mitt ei saanud kohale tulla, või tal ei olnud hea päev, siis Nõmmekalju ei võitnud. Kui Mitt oli privee selline õhtu. Ja Mitt töötas ööklubis privee baarmenina. Ehk siis samamoodi, kui olid seal mingid hommikused mängud, noh, siis teinekord tuli otse tulla. Ja noh, mis seisus seal teinekord tuled, üleb ei töötanud baarmenina ka, et noh, seda natuke baarmeni kultuuri teab seal, tuleb ka klientidega võib-olla midagi joovastavalt teinekord võtta, et siis oligi probleem. Kui ma teises liigas mängisin veel teid ka, see olin 16. Noh, meil nagu noortel selles mõttes nii väga sellega probleeme ei olnud, kuigi see oli ka siis hea, kus esimesed peod oli nii, aga noh, kui oli nagu väljasõit, siis oli väljasõit aastat, oli kuskil Ida-Eestis oli mäng ja siis ma tean, kell 9 laupäeval pidi sõitma juba pühapäeval.
et nende kui meie vanustega ei olnud, aga seal oli nagu 3-4 venda, kes olid nagu vanemad ja neid vendi reaalselt pidi kuskil nagu korjama. No okei, okay, heal juhul kui kodus ta magas sisse oli siuke, no veel magas enne mängu veits välja. Ja mõnda vendal on küll ära toonud või noh, oleme selle tiimibussiga kuskilt asutust ära toonud, et igast asjad, et ma räägin see San Marino koondis on minu jaoks nagu see Eesti teine liiga nagu lihtsalt, kui Eesti koondis mängiks teise liiga, kui see meil need karika esimesed ringid, mille ära jätmise poolt ma olen, et kui seal need amateur viskond kohtuvad meistriliiga, mul on nagu see tunne praegu. Sina võtad nii madalalt, et 2011 oli selline kõrgliiga meeskond nagu Lasnamäe ajaks, et seal ma ükskord jõudsin ka piisavalt vara mängule ja siis mõni Lasnamäe ajaks ja mängija tuli üld konditsioonist kohale, et noh, mis väga tippspordiks kohane ei olnud. Oh ja Lasnamäe ajaks on geniaalne klubi. No, meil ikka on neid Dünamo oli veel. Aga jäi. Selles mõttes, see ongi väike riikide värk, et noh, kuigi me ei taha ennast nagu väike riigiks võib-olla nii, et pidada jalgpalli. Aga samas Gibraltar on ju tugevam. Jah, aga noh, seal on sideme, et UK-ga on nii suured olnud, et mida tõttu on võib-olla, meil on see seis natuke parem. Aga et me siin Eestiski saame San Marino jalgpalliga mingit selgelt nagu paralleel luua. Jah, me seostuma lausa, ma nagu enda üllatus, et kui ma valmisin episoodiks need 5 minutit, siis mulle tundus ka, et tead, see on ju, Eestis me leiame San Marinot põhimõtteliselt Eesti madalamates liigades. See on nagu see elu, kuidas need on. Ja mõtle, nagu lihtsalt kujutage endale pähe, mingi tüüb teeb öövahetuse ära on ja tuleb lihtsalt koondise treeningule, koondise ja mingi päev hiljem tal on mäng, okei, okay, praegu on Eestiga või mis iganes, aga võib-olla mingi Inglismaa, võib-olla Itaaliaga, täiesti see on nagu nii sür, see on nagu mina läheks praegu, ma ei tea, Rihanna juurde, ma ei tea, ja lihtsalt ja meist saaks paar umbes, et noh sama lamp on. Nüüd te kõik teate siis Ivani unistusi. Absoluutselt, jah. Märg unistus Rihanna. Et kurat, ma ei tea, kas mu abikas vaatas, nii saab kõik rääkida. Ühesõnaga, ma lihtsalt püüdsin selle näite enda elust tuua, aga no on ju. Või siis veel parem, tegelikult veel parem, kui sa mängid ära mängu, mingi koondise mängu, oled San Marino, esindad San Marinot, mängid Saksamaa ära ja lähed pärast mängu, ei, sa ei lähe lõõgastume kõdagi, sa lähed teed öövahetuse kuradi mööbli teha, sest täiesti pektus. Aga minu mõttes see näitab, et tegelikult kui äge see Euroopi jalgpalli elu võib olla. Et, ei üldse jalgpalli elu. Jah, et kui sinul näiteks Rihannaga kokku saamise võimalus on võibolla olema, et siis mingi tehase töötaja saabki juhtu Peeter Ronaldoga koos ja Kruglov võibolla saaks isegi särki vahetada seal. Oh, süke on ja San Marino koondis ja nagu öeldud, et me peame võitma selle mängu. Eesti peab skoorima, me peame võitma, me peame saama positiivse emotsiooni sealt. Kahjuks ilm ei soosi. Kas see võib... Mängeid soosib pigem, ma arvan, isegi kui... Ei, seda küll, no mängeid, jah, aga publikud. Kas see võib olla mäng, kui tule 1000 ka kokku? Ei, ma arvan, tuleb ikka. Et, ma tean isegi Eesti jalgpallineid koondise fänne, kes juba... Küprose mängu ajal ossid ära mingid piletid Maltale ja San Marinosse, kus igas ära ossid. Ei no, need ossid Maltale ja San Marinosse, aga ma räägin kodusest mängust Ale Kokka Reenal, kui on 14 graadi ja saja pihma. Inimesed on põhendunud. Jah, aga neid ei ole üle 1000. Jalpi laigla liikmed ei ole nagu Nõmme Kalju keskmine fan, kes... Kes jääb iljaks mängu. Jah. No õnneks meistrite liiga finaali ei ole ennast. Ei, mina arvan, et paar tuhat inimest tuleb ikka kindlasti kohale. Et ta selles mõttes... Ma arvan, alla 2000 on kindlasti. Mingis mõttes on see nagu ka väike peegelpilt nagu Eesti jalgpalli, et kui palju neid pühendunud inimesi Eesti jalgpallis on, kes tulevad kohale sõltumata vastasest ja sõltumata ilmast ja sõltumata olukorrast, mis seisus me parasjagu hetkel oleme. Ma olen üsna kaheldaval hetkel seisukohal, et ma olen seal mängus. Sa oled ka see väljakul? Läbi rääkib, ei no, kuidas väljakul võiks küll... Vot see on idee Eesti jalgpalli liidule. San Marinoga, vaid pole, no, või mingi sõpakas FC Tribüün pakub ennast esiründajateks. Antke meile prügiminuteid ja sellest tuleb maailma, Eesti koondise maailma kuulseks kahtlemata. Jah, aga vaatas ongi jälle see, et mis nurgaalt sa ikkagi seda teed. Seda küll. Selles mõttes, mis nurgaalt sa tahad kuulseks saada? Ei, tegelikult ma mingis mõttes nagu saan isegi Eesti jalgpallist liidust aru, et miks nad seda San Marinoga ja need mänge väga ise promoda suurelt nagu mõjale ei taha. Et noh, ega see ju hea reklaam ei ole, et kui tehase töölistega tuleb madistada. Eks ta see, et mis sinna langesime, ongi juba, selle kohta ongi juba räägitud palju. No seda me rentisime juba tookord, aga mina ütlen ühe asja, et ikkagi
miks mina vaata, kui sina oled rääkinud sellest, et Eesti koondis peaks koosnema alati tuletke parimatest ja mina, kui mina tahan võib-olla natuke näha nagu rohkem neid tulevikku vaatavaid mängijaid, siis minu jaoks on ikkagi oluline see, et me oleks järgmine EM-valiksükkel, oleksime konkurentsivõimelised vähemalt. Et enne loosimist mul oleks unistus ja lootus, et asjad sujuvad, loosi õnne on, mängus õnne on, et võib midagi näpistada. Optimist. Aga ega ei, see on optimistlik pool. Aga ma vaatan seda Eesti koondise koosseisu, et järgmine aasta tundub, et me mängime ka seal puride, tenistide, seniofide ja muude 30 plus mängijatega. Noh, siis nende mängijate puhul ma tean, et see unistus ei realiseeru mitte kunagi. Nii paraku on. Okei, okay, ma arvan, et San Marinos sai jauratud küll. Üks põnevad vennad ja no, selles mõttes tuult tiibadesse neile, aga mitte meie koondise vastu. Siis ma tahaks rääkida Malta koondisest. Huvitav nurgalt, sest minuks on, noh, need on nagu kaks tähtsamat mängu. Sõpruskohtumis on toredad, eriti Argentiina vastu, aga noh, selle me jätame teise poolde. Et Malta koondis. Ja lihtsalt, ega ma nagu Malta jalgpalli spetsialist selles mõttes ei ole. Aga kui ma avasin selle nimekirja mängijatest, siis mis mul ees vaatab, väljartud seal mõni erand ja üks mängija, kus juures on mängimas Šoti liigas, siis kui ma avastasin, et tal pole mitte ühtegi mängu veel, siis ma sain aru, et ta lihtsalt sai äsja kodakondsuse, nii et tegelikult päris kõva täiendus Šoti liigast, ma arvan, noh, selles vaatenurgas. Aga enamik on ikkagi Malta liigast, Malta sellest kõrgliigast ja selles nimekirjas, ma ei tea, selles nimekirjas on 25-26 mängijad, selles nimekirjas on 8 need, kelle vastu Flora viimase 2 aasta jooksul mänginud. Ehk siis kolmandikule neist me oleme juba tala annud, et see on optimistlik minu jaoks. Jaa, ei, see on selles mõttes tore, et aga siis tekibki küsimus jälle, et miks need kõik need mängijad, kes seal eurosarjades need penaltid kas ei olnud sisse löönud, et need pole seda hea emotsiooni pealt toodud mängija mõjutama. ei tea, jah. Kahjuks meil pole Frank Liivakut, kes ikka paika pani Florianam. Kui sinule jäid nagu silma need Malta koosseisust need mängijad, kes on juba Flora vastu mänginud, siis mulle jäi kusjuures silma suke mängija, kes on ka väiksed sidemed Eesti jalgpalliga isegi seal. Üks mängija siis Portugali kõrliigasse tõusis nüüd järgmiseks aastaks. See on Muscat või? Jah, Muscat Kasapiaga tõusis kõrliigasse. Ja mis on seos, on siis Eesti jalgpalliga on see, et selle Portugali, ütleme, tippklubi abitreener on varasem Harju Otka treener, et on, kus on karjääris nii suured samadades teinud. Vot, mis toimub, noh. Vot. Sellist põnevad lood, jah. Huvitav, kas Muscat küsis midagi abitreeneriga? Jah, et seal võib-olla on antud isegi info edasi, et kes need ohtlikumad mängijad on siis. Et need ohtlikumad mängijad. Jah, endine Harju abitreener ilmselt. Endine Harju peatreener, kes on nüüd Kasapia abitreener. Issa, no nii raske. Mis ta nimi on? Ütles välja. Hoseta pass, midagi taulist, kui ma loodan, ma nüüd valesti ei mäginud. Okei, aga tead, mis ma tegelikult tahtsin, mis nurgad ma tahtsin Malta koondisest vaadata, kuna see koosneb põhiliselt Malta liiga mängijatest ja meie koondis küll ei koosne nii palju Eesti liiga mängijatest, aga siiski väga palju on Eesti liiga mängijad, siis taajas tahtmata meil tekib võimalus võrrelda esiteks Malta Eesti jalgpalli koondise tasemel ja ka tegelikult liiga tasemel, et me oleme siin need Flora on selles mõttes kaks klubide omavalist heitlust võitnud, on ju, aga nüüd me saame teise nurgalt vaadata, et nagu need parimad pojad, kuidas mängivad. Ja muide, UEFA koefitsienti tabelis me oleme üks rida eespool Maltast. Et tegelikult, noh, selles mõttes me olemegi Malta, noh. Me olemegi, tasemelt me olemegi Malta. No jah, vaata, kui neid suvised mängu vaadata, kas või see eelmine aasta. No seal oli, vaata, see võideti, Flora võitis selle ülikindlat, küsimust ei ole, aga seal oli, Maltal oli 4 kuud pausi ja sellise pausi pealt need vennad tulid sinna. Sinna ma tahtsingi jõuda, et neid mänge on nagu see mõttes on ikkagi mingis määral on keeruline võrrelda, et seal mõned Malta, kellegi Hibernitsega mängisid, mis teeme. Jah, Hibernits. Et seal mõned mängijad olid, ei olnud nagu selgelt konditsioonis üldse, no, mulle tundus, et see muidugi nende probleem. Aga paaril vennal oli isegi kerge kõhta ees, mis jah, oli väga imetlusväärne. Aga ongi see mäng Florianaga, mis oli 2 aastat tagasi, et see on isegi nagu rohkem, no, see näitab nagu rohkem. Ja siis oli, no ütleme, võrdne mäng on ja mis otsustati penalt, tõsi, ta oli Maltal, aga ma kus üles arvan, et see mäng Maltaga võibki umbes selline Flora Floriana, kõrdin sarnased nimed, et Flora Floriana mäng võib ka olla. Et midagi sarnast, selline võrdne, ma usun, et väga palju väravaid tuleb, no igast asju võib juhtuda jalgpallis, aga pigem selline 0-1, 1-0, ma ei tea, 1-1, midagi sellist. Aga ma küsin nüüd selle Malta võrsemängu kohta, et
et millega sa seal rahul oled? Kas viigiga oleksid rahul Maltal? Oh jeebos, see oleneb mängupildist, ma arvan. See oleneb natuke mängupildist. Kui on ikka sit mäng, siis ma ilmselt kirun, aga vähemalt saadi punkt seegi hea vaata. Et kui meil oli Küpruse oli sit mäng, siis kaotati ka, et noh, kui oleks Küprusel näiteks sita mänguga ikkagi kuidagi lisa hääle ära vinnitud, et noh, okei. Ma arvan, et Maltal ei lähe, ei ole meil üldse kerge. Ma kardan, ma üldse tegelikult osutus kardan seda Malta võõrsel mängu nagu tohutult. Ma kardan, et sealt tuleb midagi halba. No jah, sest meil ju enne seda on Eesti või see suur mäng Argentiina jälle. Suur mäng, jah. Et loodame, et me siis põhilõhku Argentiina mängul anti pane ja ikkagi see... Tegelikult... See on ju sitaks tähtis mäng. See, kui me siin kaotame, siis meil on alagrupp koosneb kolmest võistkonnast. Noh, eeldame, et San Marinot ikkagi Malta ja Eesti mõlemad alistavad kuidagi. Siis ongi omavahelised mängud loevad. Ja kui me kaotame Maltal, seda me peame juba Eestis võitma rohkem, kui nad võitsid meid enda kodus. Ja see on juba jälle lisapinged meie suurepärast palduritele. No selle akna ju kõige olulisem mäng on kahtlemata see Maltaga võrdsem mäng. Aga minu mõelest oligi see, et see Eesti jalgpalliit kuidagi surus selle Argentiina sõprus mängu ka viiendaks, et mitte kuuendaks. No selles mõttes loogiline, et see on väga hea otsus. Ja nii palju, kui ma olen aru saanud, siis... Seal oligi, et nad ei tahtud Argentiinaga kuuendal mängida, et kui oleks ainus variant kuues, siis Eesti jalgpalliit oleks siigi loobunud. Oota, mis meil 9. on Maltaga? 9. võrsil, jah. No kolm vaba päeva peaks kindlasti olema kahe ametliku mängu vahel, et jõuaks taastud, et mingid targad onud on see kunagi välja analüüsinud. Ja ma isegi, noh, praegu on isegi natuke raske analüüsida, kuidas kõik on. Ja minu arust enne seda mängi Malta San Marinoga, et San Marinol on kuidagi kaks järjest minu teada. Et ma võin selle hästi ruttu googeldada, kui sa täidad eetri aega millegagi. Ei, no võibolla räägime sellest, et me Eestis siin mõtleme ka, et mis see Malta on. San Marino mängib kodus Maltaga neli päeva. Samal päeval mängib San Marino Maltaga, kui Eesti mängib Argentiinaga. Et me siin nagu Eestis mõtleme, et noh, see Malta on ka selline mingi täiesti lükata tõmmata, et, et peaks igas mõttes üle olema, siis ma ka sellega kindlasti nõus ei ole. Et me Eestis võibolla... Mõtleme, et me oleme palju suuremad, kui me tegelikult oleme. Et näiteks ma huvi pärast vaatsin, ma tean, et Maltal on näiteks jalgpalli vastu, see koduse liiga vastu on väga korralik huvi. Ei, see on väga... Kui Malta võistkond tuleb meistriks, minust Albert Prosan või meil see, kes Malta meistriks tund, et ta rääkis, et seal oli nagu kogu see linn oli täis rahvast, et see oli ikka nagu selline korralik, nagu see, noh, ikka kõige feeling, et meil ei ole nii, et Flora tuleb meistriks ja meil on tänavad täis, ei. No näiteks sama oligi, et too aasta, kui Prosa tuli meistriks seal, siis kui meie pole veel ühtegi korda see aastas andis 2000 inimest aitajale, siis Valettal oli, äkki oli Valetta vist, oli keskmine publiku number oli üle 2000. Et kui Eestis samamoodi, et kui need Malta euroklubid mängivad, siis reisib sadu inimese kaasa ja kõik, et jalgpall on nende jaoks väga oluline, et mis Eestis kahjuks ei ole niimoodi. Jah, ja ma arvan, et tasemelt, me peame lihtsalt arvestama, et me oleme tasemelt Malta. Et seda on nagu kurb tõdeda noh, ja seda enam ongi raske siit mudast välja saada, et Malta ju tahab ka siit mudast välja saada ja see mäng, mis me saame öelda, kutsume lihtsalt inimesi meie Telegrami kanaliga liituma, sest et enne mängu juba vaikselt traditsiooniks hakkamas on see, et me teeme enne võõrsil mängu väikse laivi, pool tundi enne avavilet veits räägime enne mängu poolel ülitume sisse ja siis pärast mängu salvestame uue episoodi ja noh, kõigil, kel on tahet, võib seda otsetest kuulata. Alustavad 21.45, nii et ma ei tea, kes kööl peame oma mõtteid siin väljendama. Jah, aga Malta puhul on see võitu asja mul tulle meenus veel, et mõni aasta tagasi oli jutte, et Lilju saab ka Malta kodakondsuse endale. Oli. Et see oleks huvitav, kui Lilju oleks ka Malta esindamas hetkel. Kui tead, mis mul Liljuga praegu meelde tuli, ma üks lugu, et kui mul endises töökohas oli Leedu Lanna, oli nagu kolleeg on ju, ja oli tihe Tinderi kasutaja, ütleme nii. Ja sealt ta leidis endale Lilju, nad teitisid päris pikalt, pärast vist Lilju läks ära on ju, ja siis ta, see tüdruk hakkas Kaariusega, ei, ta ei ole Kaarius, ta on Karis. Mis see Leedu Kramo treener oli? Leedukas? Kairis. Kairis, jah. Siis hakkas temaga täitin. Siuke maailma väike, ütleme nii. Sportlased, jah. Kollased uudised ka siis meie kanalil. No absoluutselt. Et ma muidugi seda kolleegi nime ei hakka avaldama, aga need. Nii, et otsige välja kõik, mis pilte leiate ja kõik head. Okei, ma arvan, et Maltast siin kohal kõik tähtis mäng. Selle juuni koondise tähtsam mäng kahtlemata.
Ja ma arvan, et lõpetuseks ma Albaaniast üldse ei räägikski, et minu jaoks on täiesti nagu nii mingi mõtetu mäng, et no ta ei ole nagu 100% mõtetu, aga ta on noh siuke sõpruskohtumine pärast ametlike mänge. No, ma ise loodan, et Albaania vastu saame nagu koondises proovida ikkagi kogenumaid mängijad ka, et kuidas need Tartu Tammeka mängijad näiteks seal välja mängivad selle. Tammeka läheb üli hästi praegu, et miks mitte kutsuda. Hoog on hea võistkonna. Peab proovima. Et näha on, et liidrid veavad kaasa noori poisse, et loodame, et koondises teevad sama. Argentiina mäng siis lühidalt. Tegelikult isenes tore, et me ikkagi nüüd veel saame, et tippkoondised meid päris prügiks ei pea, et ikkagi ollakse nõus. Kuigi ma saan aru, et Argentiina liiga palju seal variante ei olnud, oli kas Iisrael või Eesti, aga Iisrael ei olnud nõus plekkima midagi ja siis jäi nagu Eesti on ju, noh, kõige kavalam rahvas ei olnud nõus raha välja käima, loogiline. Aga mis ma tahan sellega öelda, et mis sinu ootused on Argentiina mängust? No, mitte lausult, et mul nagu jalgpallifännina väga vahet ei ole, kas see mäng toimub või mitte, aga sa ütlesid küll, et siin Argentiinal nagu väga palju variante pole, siis ta jalgpalliidu nagu välissuhtlust võib küll nagu kiita, et erinevatel ajaperioodidel me oleme ikkagi saanud nagu väga korralike mänge nagu tugevate riikidega. Et... Aga no osatakse, no selles mõttes... See toimib, vaata. See on nagu see suhtlus, Aivar Vohlaku suhtlus, et kui see jõuab ideest kaugemale, siis on no, päris hea, sest tihti peale ei jõua ideest kaugemale. Aga minul fännin, jah, mina kunagi ei kollektsioneeri mingite kuulsuste vaatamised, näiteks kui see mäng oleks Lillekülas, et nüüd mingi messi tuleb, et nüüd ma oleks mingi jõhkrad vaimustatud tänu sellele, et noh, nagu et kindlasti mitte. Oleks lihtsalt ilmselt tore, sümboolne, et Messi sinna ära käiks, sest noh, ma arvan, et me hindame seda, kui suur ta oli, ma arvan, et mingi 20 aastat. Jah, kunagi hiljem ei nii. Aga jalgpallurite üle mul on küll selles mõttes, ma arvan hea meel, et nende jaoks on oluline saada väga tugeva riigiga vastu mängida. Ja... Kui ma ei usu, et Messi nagu selles mõttes mängib, sellest on kahju. Äkki ta tuleb paariks minutiks ikka välja. Seal vahet pole, Argentiina võiks panna mingi e-koondise ka välja, kes koosneks ikkagi väga tippmängijatest, et ma arvan seal loomulikult No, vaata, mis klubid, no Aston Villa, Villarreal, Atalanta, Benfica, Sevilla, Ajax, Betis, Udinese, Sevilla, Villarreal, Tottenham, Ajax, Udinese, Feyenoord, PSG, Atletico Madrid, Villarreal, Betis, Fiorentina, Bayern, Sevilla, Brighton, Inter, Juventus, Atletico, Inter, River Plate, no millest me räägime? Ja võibki lõpmas sinu mingi käida selle, et no ma räägin, kui me võtakski selle mingi C-koondise, siis see oleks ka seal enam-vähem tippliiga. No Argentiina liiga mängijad, ma arvan, oleks ka lihtsalt Argentiina liiga koondisega mängida, ma arvan, oleks ka kõva tase. No ainuke mure koht ongi mul see, et kui me enne seda ütlesime, et see on ju enne see Malta mängu, et kuidas me sellele mängul lähme, et kui sa ikkagi Argentiinaga mängid, no siis sa siin häbisse ei tohi ju jääda, vaata, et noh, kui me pikalt võtas seal mingi 8 tükki välja võtta, mille poole ei saa, siis on noh, Eesti jalgpallile väga suur maine kahju jälle. Ja vähendab võimalust, et me suurte riikidega saab mängida. Teisalt seal nagu väga... Aga rassida ka ei saa, sest yeah. et... Sa pead Malta mänguks valmis olema. Samas meil on palju meil on 26 mängijat sinna kutsutud. No ma arvan, et äkki häberil ei leia võimaluse, kuidas roteerida. No mängijate valik on sügav, aga ikkagi, et... Ma arvan, et suht ebaühtlane on meil. Naljakas on rääkida Eesti koondise mängijate valikus sügavusest Argentiina koondise taustal muidugi. Isegi Eesti koondise taustal või väike riige taustal. No, loomulikult tegelikult meil ei ole sügav, et meil on ikkagi välja joonistunud selgelt mingi 11 mängijat ja mõni plus miinus sinna. Et... Tegelikult on nii, et kui me tahame väärt tulemust saada, kui me ei taha häbisse jääda, siis tegelikult peaksid ikkagi kõige paremat mängijat mängima. See on nagu see halb küll. Me nägime ju Küprose vastugi, et või varasematel mingite liste momentidel. Käit on väljas, kesk välja ei ole. Et mõne mängi üksiku välja kukkumine juba kõike mõjutab. Et noh, miks see on väike riigi probleem, aga nii ta on. No ma ei tea, tegelikult lihtsalt ootaks meel lahutust. Mäng hakkab kell 9 pühapäeval meie järgi, et täpselt paras pärast seda magama minna ja mõelda elu üle. Aga sina ei mõelnud näiteks sõita Hispaaniasse seda mängu vaatama. Ma tean, et paljud eestlased on juba isegi mõni inimene. Aga kui see Pamplona staadion on päris hea esinest. Ma arvan, et sinna tuleb iski publikut ka. Ilmselt täismaja mitte, aga oma jagu tuleb ikka. Ja mina ütlen, et ma see Hispaania liigast midagi ei tea. Ma ei tea, kui suur see stadion on, aga ma arvan, et see stadion tuleb küll täis. No. Kas sa ei tea, kuidas... Hispaanias on Argentiina väga suured kogukonnad ja see pakub huvi neile kindlasti. Et ma arvan, et kui seal mingit 200 eurot pilet ei ole, siis ma usun, see on väga ilus staadion, et sa teaksid. See on Osasuna kodustaadion. Isegi mina taustal näen, et... Ei väga ilus staadion. No jah, ma seda Osasuna klubi nime üldse kuulnud olen oma teadustega. sa ei tea Pamplonast, Osasunast midagi? Ei. Oh, issand.
Selle jaoks me lõimegi rahvusvahelise tribüünikanali. Ei, näiteks sa küsiksid mu käest, et nimeta üks osa suuna mängija, siis ma ei suudaks mitte ühtegi osa suuna. No ma ka ei suuda, olge maast, ma ei suuda, aga osa suuna, seda ma tean, et osa suuna on Põhja-Hispaanias ja seal Bilbao juures, et seda ma ikka teadsin. Et ma, noh, geograafia huviline, kui ma olen. Okei, ma arvan, et äkki saabki siin kohal rohkem, mis me sellest sõprast kohtumist loodame, et häbisse ja loodame, et suudame ennast näidata ja loodame, et liiga palju juudu ei raiske enne Malta mängu. Õnneks Maltal on endal ka San Marinoga mäng, et selles mõttes on nagu aus, et nad ei pea seal, ei saa liiga pikalt valmistuda ja puhata. Siuksed lood ongi siis, ma arvan, et saab kokku võtta vaikselt. No mis me oleme siis? Kaks võitu võtame, ühe viigi Albaaniaga võrsil ja siis... Teine viimane. Oota kaks võitu Argentiina ja San Marino vastu. Argentiina ja San. Aga näite, kus juures? Vaata, teeme mingi täiesti ja hüpoteetilise ulme valdkonda kuuluva värgi. Et kui me võidame Argentiinat, aga kaotame Maltale või? Ma olen ei ole rahul. No. Mida ma teen selle Argentiina võiduga? Ma täpselt, ma oleks ka nõussuga. Kus juures see tookord, kui me mängisime San Marinoga 0-0, siis enne seda me võitsime Friendlies, võitsime seda Norrat, mis oli Eestile ju tegelikult väga suur tulemus. Et aga... Ei ole, sõpruskohtumiste võidud ei ole suured tulemused. Lepime siin kohal nagu üks puha. Need on vajalikud treeneri staabi jaoks, ma olen nõus, aga need ei ole. Lõpetame nende ülistamise, palun ära. Nii, panime Norrale 1-0, Eesti jalgpalli üks suuremaid võitu. No nii oli. Kuule, aga okei, siis selline oli, soovime lihtsalt koondisele võitu jäid mäng head ilma neljapäevaks ja... Jah, kes täna kuulevad, siis ma arvan, tulge ikka stadiale, et väravaid ja võitu ilmselt näeb ikkagi. Kes täna kuulevad, jah, või kes homme kuulevad? Millagi kuulevad, ega kunagi tulge. Liituge meie kanaliga YouTube'is ja Telegramis ja hoidke meil silma peal, et teiega olid Ivan ja Mario ja nägemist. Tšau!